Cześć! W tym filmie ponownie jadę w Górysowie. Jem słynne racuchy w schronisku Jagodna, pokonuję wyremontowaną drogę 100 zakrętów i zgłębiam kolejne tajemnice tajnego ponazistowskiego kompleksu Rize. Zapraszam. Mógłbym ten film zacząć słowami: jak co roku o tej porze wyruszam w Sudety. I tak samo jak ostatnio przy mglistej poniedziałkowej pogodzie. Jak niektórzy z Was mogą kojarzyć, w zeszłym roku wczesną jesienią również udałem się na Dolny Śląsk zgłębiać tajemnice gór Sowich i nie tylko. Wprawdzie 2 motocyklowe wyjazdy nie czynią jeszcze z tego tradycji, ale tamtejsze okolice mają coś w sobie, co przyciąga, więc obstawiam, że i ten raz też nie będzie tym ostatnim. W zeszłym roku zobaczyłem wiele różnych atrakcji tamtego regionu. Jest na moim kanale film z tej podróży. Zwiedziłem również jeden z kilku ponazistowskich kompleksów z czasów II wojny światowej, kompleks Włodarz, wchodzący w skład niegdyś ściśle tajnego olbrzymiego projektu o kryptonimie Rize, ukrytego pod ziemią w górach Sowich, który mimo nadanego najwyższego priorytetu III Rzeszy na szczęście nie został przez Niemców ukończony. Większość dokumentów z tym związanych została zniszczona, a wiele pytań do dziś pozostaje bez odpowiedzi. Jak już w tamtym filmie wspomniałem, historia II wojny światowej to temat, który zawsze bardzo mnie interesował i wciąż nie przestaje. Można obejrzeć wiele materiałów, przeczytać dziesiątki publikacji, ale często nie będzie to obraz kompletny. Dopiero podróż do miejsc tych wydarzeń może przynieść nam odpowiedzi, których szukamy, choć też nie zawsze. Jak mówiłem, w zeszłym roku odwiedziłem jeden z kompleksów Rize o nazwie Włodarz, a kompleksów tych odkryto łącznie 7. W samych górach Sowich ulokowanych jest ich 6 i to w dość bliskiej odległości. Z tych widocznych tutaj 3 obiekty znajdowały się w zaawansowanym stadium budowy, którą przerwał koniec wojny. Są one zabezpieczone i udostępnione do zwiedzania. To kompleksy Włodarz, Osówka oraz Rzeczka. Włodarz już zwiedziłem, więc tym razem wejdę do wnętrza tych 2 pozostałych. Wspomniałem, że jest ich łącznie 7. Ten 7 to swojego rodzaju wisienka na torcie, bowiem znajduje się w podziemiach Zamku Książ i tam udam się na samym końcu. A co z pozostałymi 3, czyli Jugowice, Soboń i Gontowa? Tam budowa zatrzymała się w początkowym stadium i za bardzo nie ma co zwiedzać. Mimo zakazów i zabezpieczeń niektórzy wchodzą do nich na własną rękę, ale w mojej opinii nie są one tak ciekawe jak pozostałe, więc te ominę, ale jakieś tam przebitki później pojawią się na ekranie, żeby było wiadomo, o czym mówię. Żeby też nie było tak monotematycznie i ponuro, bo zdaję sobie sprawę, że to jeden z tych wyjątkowo przykrych rozdziałów historii XX wieku, to nie omieszkam również czerpać z przyrodniczego piękna tamtejszych okolic, pokonując jedne z najwspanialszych widokowych polskich dróg oraz zawitam też na chwilę u naszych sąsiadów. A właściwie to już zawitałem, bo jadę właśnie po czeskiej stronie. Plan podróży przedstawia się następująco. Przejadę przez Czechy, m.in. uwielbianą przez motocyklistów słynną drogą nr 44. Następnie wjadę na jedną z najpiękniejszych polskich tras, autostradę sudecką, i zatrzymam się na słynne racuchy jagodne w schronisku Jagodna. Następnie przejadę drogą 100 zakrętów, tym razem w całości tak jak należy, i wejdę do podziemi kompleksu Osówka. Później udam się na nocleg do schroniska górskiego Orzeł z przepięknym widokiem. Następnego dnia odwiedzę podziemia kompleksu Rzeczka i pojadę do Wałbrzycha zwiedzić Zamek Książ, zarówno podziemia, jak i część mieszkalną tej olbrzymiej rezydencji. Link do całej mojej trasy jak zwykle udostępniam w opisie pod filmem. Jest to gotowa trasa dla aplikacji nawigacyjnej Mapy.cz, z której ja nieustannie korzystam. Szczegóły o tym również znajdziecie w opisie. I jeszcze jedna kwestia. Moja podróż miała miejsce na początku października 2024 roku, czyli tuż po wielkich powodziach, które nawiedziły okolice, do których właśnie się udaję. Skutki tych powodzi będą kilkukrotnie widoczne na filmie. Kilka razy z tego powodu będę musiał też jechać objazdami. Ktoś może sobie pomyśleć, dlaczego udałem się tam w takim momencie.
Otóż podróż tą zaplanowałem sobie jeszcze w zimie, gdzie nikt nawet nie myślał o tym, że coś takiego może się wydarzyć. Teraz, gdy tragedia się już dokonała, uważam, że najgorsze, co mógłbym zrobić, to zrezygnować z tego wyjazdu. Rejony dotknięte powodzią, czy to dosłownie, czy w sposób pośredni, ostatnie czego potrzebują, to pozbawić ich możliwości zarobkowania. Fala turystów odwołujących masowo wyjazdy to dla nich tak naprawdę druga fala dobijająca. Dlatego uważam, że oprócz dołożenia swojej małej cegiełki, biorąc udział w jakichś zbiórkach, warto też pojechać tam właśnie teraz. Większość miejsc, w których wydamy swoje pieniądze, to niewielkie biznesy, zatrudniające okolicznych mieszkańców, dla których zachowanie płynności finansowej to podstawa do przetrwania. Wjechałem do miasta Jesenik, gdzie widać pierwsze większe zniszczenia po tym, jak wylała tu biegnąca wzdłuż drogi rzeka Biała Głuchołaska. Wjechałem na, można powiedzieć, legendarną drogę numer 44, uwielbianą zarówno przez motocyklistów, jak i tamtejszą policję. Najciekawszy odcinek tej drogi zaczyna się w miejscowości Biela pod Pradziedem, a kończy w Riechotice, czy jakoś tak, bo nie wiem, czy dobrze wymawiam. Ale wracając. Upodobali go sobie zwłaszcza kierowcy sportowych motocykli, którzy liczne, szerokie agrafki pokonują schodząc na kolano. Na odcinku tym dochodzi do wielu zdarzeń, stąd też częsta obecność stróżów prawa, którzy nie tylko kontrolują prędkość suszarkami, ale też sprawdzają stan techniczny motocykli czy głośność wydechów. Warto o tym pamiętać, udając się tu w sezonie letnim. Podczas mojego jesiennego przejazdu innych motocyklistów w ogóle nie uświadczyłem, policji również. Bardzo dawno tędy nie jechałem, ale ostatni przejazd na pewno był przy wyższych temperaturach. Teraz, gdy słońce zaszło i zacząłem zjazd po drugiej stronie góry, to temperatura miejscami spadła do 8 stopni. Gdy opuszczałem Kraków, miałem 9 stopni, ale co gorsza, ten dzisiejszy chłód, mimo że odpowiednio się ubrałem, jest jakiś taki przeszywający i jedzie się na granicy komfortu. Grzane manetki i siedzenie ratują sytuację, ale jednak jest mi trochę chłodno. Jak zwykle nie tak miało być. Prognoza pogody pokazywała 15-16 stopni, a w niektórych miejscach bliżej 20. No, nie wiem gdzie. Maks, jakie dzisiaj miałem, to 13 stopni w pełnym słońcu. Chwilę później trafiam na zablokowaną drogę i muszę skorzystać z alternatywnej trasy. Nie ma przejazdu? Tej dolu, a do prawa. Okej, dziękuję. Widziałem tu wiele ekip z ciężkim sprzętem pracujących przy usuwaniu skutków powodzi. Nagrania z kamerki nie oddają tego, co widziane na żywo. Mimo że nie są to te najbardziej zniszczone rejony, to i tak jest to coś, co zapada w pamięci. Spójrzcie na to podmyte torowisko, ale to jeszcze nic. Zobaczcie, jak tutaj woda wybrała cały nasyp. W ten sposób podmytych torów kolejowych widziałem wiele. Pociągi nie kursują do odwołania, a to tylko kropla w morzu szkód wyrządzonych przez tegoroczną powódź.
Wróciłem do Polski i wjeżdżam na autostradę sudecką. Pokonywałem ją również w zeszłym roku, ale tym razem zmodyfikowałem nieco trasę tak, że będzie trochę inaczej. Choć te najładniejsze fragmenty oczywiście zostawiam bez zmian i pokonam je z taką samą przyjemnością jak ostatnio. No i tym razem odwiedzę słynne w tej okolicy schronisko Jagodna, które wtedy pominąłem. Pod poprzednim filmem z Sudetów polecaliście mi je tyle razy, że udaje się tam z ogromną ciekawością i apetytem, bo od tych temperatur cholernie zgłodniałem. Uwielbiam te odcinki, gdzie otaczająca zieleń dosłownie wlewa się na drogę. Świetny klimat i widoki oraz coś, czego nagranie nie odda, zapach tego lasu. Dla tych, którzy jakimś cudem nigdy wcześniej nie słyszeli o autostradzie sudeckiej, to informuję, że słowo autostrada w tym przypadku jest jedynie nazwą, a nie, jak doskonale zapewne widać, określeniem rodzaju drogi. Przed II wojną światową tereny te należały do Niemców i to oni wybudowali tę drogę. Oficjalnie miała być to trasa widokowa, a już mniej oficjalnie droga strategiczna o znaczeniu militarnym, którą najprawdopodobniej planowano wykorzystać do działań związanych z zajęciem terenów Czechosłowacji. Ale ostatecznie Niemcy zdobyli to, co chcieli, bez walki. Stąd pod niektórymi jej odcinkami powstało wiele tuneli minerskich zachowanych do dziś, w których w razie potrzeby umieszczono by ładunki wybuchowe i wysadzono drogę. Więcej o tym mówiłem we wspomnianym już wcześniej filmie z zeszłego roku. Jak coś, to zapraszam tam, tutaj już nie będę się powtarzał. Przypomnę jedynie, że jest to jedna z najwyżej położonych dróg w Polsce, osiągająca w najwyższym punkcie 925 metrów nad poziomem morza. I dojeżdżam właśnie pod schronisko Jagodna, to ten budynek po lewej stronie. Budynek ten ma około 130 lat, powstał w 1895 roku i pełnił rolę niemieckiej gospody, później stając się schroniskiem górskim. Po zakończeniu II wojny światowej, gdy ziemię tę przyznano Polsce, budynek stał przez kilka lat zdewastowany. W 1948 roku przejął go oddział kłodzki Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego i wyremontował, by mógł znów służyć jako schronisko. Budynek przechodził kilka remontów, a obecną nazwę Jagodna otrzymał pod koniec lat 60. Schronisko oprócz oferowania miejsc noclegowych słynie z dobrej kuchni, a zwłaszcza z racuchów jagodnych. Nie wiem, czy serwowano je tutaj od samego początku, ale zdążyły stać się wizytówką tego miejsca. Muzyka z lat 80. To mi się podoba. Wystrój również, atmosfera jest świetna. Zaczynam od zupy dnia fasolowej, po prostu mistrzostwo, przepyszne. Następnie gorąca kawa, przy utworze Billego Idola Rebel Yell wchodzi jak złoto i na koniec słynne racuchy, niebo w gębie. Potwierdzam, te wszystkie pozytywne opinie są jak najbardziej uzasadnione, ale jak dla mnie to jednak zupa fasolowa wygrała. Po kilku dobrych godzinach jazdy w chłodzie i pod koniec również w głodzie, to ta gorąca zupa smakowała jak najlepsza zupa na świecie. Ten smak do tej pory za mną chodzi. Wróciłem na autostradę sudecką, by kontynuować jazdę w kierunku Kudowy-Zdrój, a następnie drogi 100 zakrętów. Słońce świeci, a temperatura wzrosła aż do niesamowitych 12 stopni. No szału nie ma, ale po tym jak się najadłem i zagrzałem, to zupełnie inna jazda. Frajda jest, bardzo lubię przejazdy tymi odcinkami autostrady sudeckiej. Może nie jest to najbardziej kręta droga w Polsce, ale nie ma też powodów do narzekania. To, co podoba mi się najbardziej, to taki przyjemny vibe tych okolic. Ta przyroda, mieszanka drzew iglastych i liściastych oraz łagodny, górzysty krajobraz. To wszystko ma taką kojącą moc.
Przejeżdżam przez Kudowę-Zdrój i tym samym rozpoczynam przejazd kolejną słynną polską drogą. Drogą 100 zakrętów, która nosi numer 387, a jej najlepszy fragment biegnie przez Park Narodowy Gór Stołowych do miejscowości Radków. W zeszłym roku musiałem robić podjazd z dwóch stron, bowiem częściowo była nieprzejezdna. Trwały tam prace naprawcze muru oporowego. Na niektórych odcinkach kładziono też nową nawierzchnię. Powtarzane przez ostatnie lata żarty, że to droga nie tylko 100 zakrętów, ale też 100 dziur, można uznać za nieaktualne, bowiem jak widzicie, jedzie się godnie. Droga biegnie w otoczeniu charakterystycznych dla tego regionu formacji skalnych. Jej budowę rozpoczęto po wojnie prusko-austriackiej w 1867 roku, a skończono w 1870. Droga przebiega blisko słynnego w tej okolicy szczytu o nazwie Szczeliniec Wielki. Niewiele dalej znajduje się niezwykły labirynt skalny, również jedna z ważniejszych atrakcji, to błędne skały. W zeszłym roku przeszedłem je w całości, będąc tam całkowicie sam, bez absolutnie żadnych innych turystów, co może wydać się zaskakujące, bo przecież to bardzo popularne miejsce. Relacje z tego również znajdziecie w tym wspomnianym już tu wielokrotnie filmie. Trafimy też na odcinki z nieco mniej równą nawierzchnią, ale na szczęście nie dziurawą, więc nie ma tragedii. Cudownie się tak pomyka po tych zakrętach, mając przed sobą niemalże pustą drogę na wyłączność. Ale ostrzegam, w sezonie wakacyjnym raczej można pomarzyć o takich warunkach. Staje się ona wtedy dość uczęszczaną trasą turystyczną. Tutaj mijam ten remontowany w zeszłym roku fragment, gdzie osunął się mur oporowy. Był to główny powód zamknięcia tej drogi na wiele miesięcy. Ale jeśli ktoś tęskniłby za wyśmienicie dziurawą nawierzchnią, bo może chciałby przetestować możliwości swojego adventura, to jeszcze nic straconego. Zbliżając się do kompleksu Osówka, trafiłem na tak fatalne odcinki, z jakimi już dawno się nie spotkałem. I było tak przez wiele kilometrów. Później gładki asfalt powrócił, ale co się naprzeklinałem pod nosem, to moje. Kilkanaście minut dalej i dojeżdżam do ostatniego punktu, który na dziś zaplanowałem, a właściwie to przedostatniego, bo tym ostatnim będzie dzisiejszy nocleg. Oto parking i kasa biletowa kompleksu Osówka. Znajduje się tu również restauracja i toalety. Kupiłem bilet z wejściem na godzinę 16, koszt to 35 zł i ruszam na miejsce zbiórki, które jak na tajny nazistowski projekt z czasów II wojny światowej przystało, ukryte jest pod koronami drzew w lesie. To raptem kilka minut pieszo od parkingu, są strzałki, więc łatwo trafić. Miejsce to oficjalnie nazywa się Podziemne Miasto Osówka, co jest nazwą trochę naciąganą, ale o tym później. Oto uroki zwiedzania po sezonie i poza weekendami, bo dziś jest poniedziałek. Kameralna atmosfera, oprócz mnie jest tylko jedna para i przewodnik. W tej skromnej czteroosobowej grupie wchodzimy do środka w głąb wydrążonego w skale tunelu. Tak przedstawia się plan kompleksu Osówka. My weszliśmy wejściem numer 2, a godzinę później wyjdziemy przez numer 1. W tym momencie znajdujemy się w tym miejscu. To jedna z dwóch wartowni i zarazem jedyna z nich, którą zdążono wykończyć w całości betonem. Tak dla uściślenia, pomieszczenie, które właśnie widzicie, to lewe skrzydło wartowni numer 5. Znajduje się tu jedno z dwóch okien strzelniczych.
Drugie jest po przeciwległej stronie i są one przesunięte względem siebie tak, by w razie ostrzeliwania nieproszonych gości ogień nie zagrażał drugiemu strzelcowi. Tutaj też wyświetlony zostaje nam pierwszy film, taki wprowadzający można powiedzieć. 1 września 1939 roku niemiecki najazd na Polskę daje początek największej i najbardziej niszczycielskiej wojnie w dziejach ludzkości. Następnie przechodzimy do prawego skrzydła wartowni i tu kolejny pokaz multimedialny. Dla mnie osobiście taka forma przedstawiania informacji w tego typu miejscach jest trochę kiczowata, ale tak wygląda program zwiedzania. Prezentacje te zawierają podstawowe, dość ogólne informacje i skierowane są raczej do turystów nieposiadających większej wiedzy o Rize. Ja tutaj zdecydowanie wolałbym słuchać przewodnika opowiadającego z pasją niż co jakiś czas wyręczających go nagrań z głośnika. W tym, jak i we wszystkich podziemnych obiektach Rize w Górach Sowich panuje wyraźny chłód i wilgoć. Dlatego warto zadbać o cieplejszy ubiór i odpowiednie obuwie. Białe tenisówki nie będą tu najlepszą opcją i zapewne nie będą już białe po wyjściu. Ja cały czas chodziłem w kurtce motocyklowej z ciepłą podpinką, tak jak byłem ubrany w czasie jazdy i było tak na styk. Podążając surowymi korytarzami w głąb kompleksu docieramy do wielkiej hali, jednej z nielicznych wykończonych betonem z zachowanymi drewnianymi szalunkami z tamtych czasów. Wysokość tej hali to około 10 metrów. Z tego co udało się ustalić, prawdopodobnie miała ona zostać podzielona na 2 piętra oraz tunel techniczny dla ewentualnej instalacji elektrycznej oraz kanałów wentylacyjnych. Prowadzenie takich kanałów doskonale widać na tym zdjęciu z kompleksu Rzeczka, z tym, że ta hala w Osówce jest dużo większa. Kompleks Osówka jest też drugim co do wielkości kompleksem Rize. Wydrążone sztolnie i komory mają łącznie ponad 2 km długości. Największym kompleksem tego projektu pozostaje Włodarz, który zwiedziłem w zeszłym roku. Ale jest też bardziej surowy. Tylko jedno pomieszczenie tam udało się Niemcom wybetonować, zanim prace zostały przerwane. W Osówce widać bardziej zaawansowany postęp prac, betonu zużyto tu znacznie więcej. Przemieszczamy się dalej w głąb podziemi. To, gdzie aktualnie jesteśmy, będę na bieżąco przedstawiał na mapce i przy okazji opowiadał Wam o historii tego projektu. Prace nad kompleksem Rize tak na pełną skalę rozpoczęto w 1943 roku. Choć niektóre źródła podają, że przygotowania miały miejsce już znacznie wcześniej. Kapitulacja III Rzeszy i tym samym koniec II wojny światowej w 1945 roku to również definitywne przerwanie prac. To co teraz widzimy to zaledwie w kilkunastu procentach ukończony jeden z kompleksów. Według odnalezionych raportów Siegfrieda Schmelhera, architekta odpowiadającego za cały projekt Rize, to wszystkie te podziemne budowle miały stanowić zaledwie 26% całego przedsięwzięcia. Znacznie większa część, czyli 74% projektu, to część naziemna. Skala była ogromna, stąd też nazwa projektu Rize, co po polsku znaczy olbrzym. W samym 1944 roku przyznano na ten projekt 28 000 ton stali i cementu. Pracowało przy nim w szczycie nawet 19 000 osób, z czego około 13 000 to robotnicy przymusowi głównie z obozu Grossrosen. Około 5 000 z nich straciło tu życie. Byli to ludzie głównie pochodzenia żydowskiego, ale też polskiego, rosyjskiego i innych narodowości. Wykorzystywano ich do najcięższych prac. Głodowe racje żywnościowe, spadające nawet do zaledwie 500 kalorii na dzień, plus wykańczające warunki pracy sprawiały, że średnio taki przymusowy robotnik umierał po miesiącu. Lub zabijano go, gdy już nie nadawał się do pracy. Wybierając się do któregokolwiek z kompleksów Rize należy o tym pamiętać i nie traktować wizyty tutaj jak atrakcję typu kopalnia soli, a raczej jak wizytę w Auschwitz. Można przyjąć, że co krok to miejsce śmierci jakiegoś człowieka. Oczywiście w kopalniach soli czy też innych pracach podziemnych zdarzały się poważne wypadki, w których ginęli górnicy, ale tutaj mówimy o celowej eksterminacji poprzez zmuszanie do pracy w nieludzkich warunkach bez absolutnie żadnego szacunku wobec ludzkiego życia.
Po odstrzeleniu fragmentu skały za pomocą materiałów wybuchowych więźniowie byli wpuszczani do tunelu i w unoszącym się gęstym pyle ładowali urobek do wagoników, bez żadnych masek czy innej specjalistycznej odzieży ochronnej. Dodajmy do tego głód i choroby, tragiczne warunki sanitarne oraz bardzo srogie zimy. Z kolei w lecie w prymitywnych barakach więźniów panował taki smród, że niektórzy niemieccy żołnierze wymiotowali. O tym wszystkim należy po prostu pamiętać. Powiedziałem wcześniej, że nazwa Podziemne Miasto Ossówka jest trochę naciągana. To dlatego, że sugeruje coś, czym w założeniu ten obiekt miał nie być. Projekt zakładał funkcjonowanie na powierzchni, a w sytuacjach kryzysowych podziemia miały posłużyć za schronienie dla najważniejszych sztabów i wybranych osób. Takie było założenie, ale realizacja projektu od początku nie szła po myśli Niemców. Założenia te były z czasem modyfikowane i o tym opowiem w dalszej części materiału. Kierujemy się już do wyjścia numer 1. Jako że byliśmy ostatnią dziś grupą zwiedzającą, to nasz przewodnik nie śpieszył się i zwiedzanie zamiast planowanej godziny zajęło nam godzinę 20, co oczywiście było dla nas na plus. Można było na spokojnie zadać pytania, porozmawiać, a wszystko to w bardzo kameralnej atmosferze. Przyjeżdżając tu w sezonie wakacyjnym, zwłaszcza w weekend, należy liczyć się z tym, że zwiedzanie nie będzie wyglądało tak jak widzieliście teraz. Odbędzie się raczej w towarzystwie kilkudziesięciu osób. W lesie nad nami można łatwo znaleźć wyraźne ślady rozpoczętej budowy infrastruktury naziemnej. To dwa spore obiekty, jeden z nich nazywany jest kasynem, a drugi siłownią. Ten drugi prawdopodobnie miał być naziemną stacją zasilającą. Natomiast ten otwór w ziemi to szyb wentylacyjny, który łączy się z podziemiami w tym miejscu. Do tych naziemnych obiektów prowadzą szlaki piesze. Planowałem tam pójść, ale niestety nie tym razem. Słońce powoli chowa się za horyzontem, a chodzenie w mroku po lesie, gdzie niewiele zobaczę, jakoś mnie nie przekonuje. Wróciłem zatem na parking. Odjeżdżając zrobiłem szybki przelot dronem. Widać jedynie budynek kasy biletowej i restauracji. Wejścia do podziemi są absolutnie niewidoczne. Budowle naziemne też chowają się gdzieś pod koronami drzew. Gdyby wszystkie planowane budynki zostały ukończone, prawdopodobnie naziści zastosowaliby dodatkowe maskowanie zmieniane wraz z porami roku, tak jak to robili w innych tego typu obiektach. Ossówka posiada najbardziej rozbudowaną część naziemną z wszystkich kompleksów, choć tak naprawdę jest to ledwie zaczęta budowa. Jednak to kompleks Soboń w założeniu miał finalnie posiadać największą zabudowę naziemną. Jadę już prosto do miejsca, gdzie zarezerwowany mam nocleg. To schronisko górskie Orzeł z pięknym widokiem. Tak naprawdę z Ossówki prowadzi do niego prosta i krótka droga, o mniej więcej tędy, ale nawigacja pokazała, że jest nieprzejezdna, prawdopodobnie są to skutki powodzi. To nie pierwsza zamknięta droga dziś, więc nawet nie robiłem próbnego podejścia, tylko od razu jadę objazdem. Ale jeśli ktoś z Was będzie się tu wybierał w przyszłości, to warto sprawdzić, czy ów droga nie jest już otwarta. Jutro odwiedzę kompleks o nazwie Rzeczka, a także podziemia Zamku Książ oraz jego część mieszkalną. Przy tej okazji opowiem Wam, dla kogo były przewidziane poszczególne kompleksy i który z nich miał być kwaterą główną Hitlera. Zdjęcia z wszystkich odwiedzonych przeze mnie podziemi możecie już teraz znaleźć na moim Instagramie, do którego obserwowania zapraszam. W filmie z zeszłorocznego wypadu w Sudety polecałem Wam kanał YouTube o nazwie Podróżnik w czasie. Według mnie i wielu innych osób, w tym przewodników po Rize, znajdziecie tam najbardziej wiarygodne filmy o tym projekcie. Jest tego na kilka dobrych godzin słuchania. Sam wiele informacji zaczerpnąłem właśnie stamtąd. Co ważne, autor podchodzi do tematu profesjonalnie, z chłodną głową, bez niepotrzebnego dorabiania niepopartych żadnymi faktami teorii. Że niby miały tu być tajne laboratoria do pracy nad niszczycielską bronią biologiczną lub że miał to być skarbiec III Rzeszy i to tu gdzieś ukryto słynny złoty pociąg. Już nie wspominając o absurdalnych historiach o statkach powietrznych Haunebu z napędem antygrawitacyjnym.
Jedno jest pewne, te podziemia w Górach Sowich rozpalają wyobraźnię. Rozpocząłem stromy podjazd do miejsca dzisiejszego noclegu. Wybrałem to schronisko, bo skusiły mnie trochę opinie o przepięknych widokach, jakie się z niego rozpościerają, ale najważniejszym dla mnie kryterium była możliwość spędzenia tu wieczoru przy jedzeniu i piwie. Dzień już był krótki, teraz gdy dojeżdżam w zapadającym zmroku jest po godzinie 18. Tak już mam, że ciężko mi zasnąć wcześniej niż przed północą, co stanowi w tych okolicznościach pewien problem. Nie chciałbym spędzać całego wieczoru siedząc w małym pokoju, więc ucieszyłem się, że przynajmniej do godziny 20 działa tu karczma o nazwie Piwnica pod Orłem. Niestety, gdy przybyłem na miejsce, okazało się, że sezon turystyczny został zakończony i piwnica jest zamknięta. Szkoda, że nie było o tym informacji na stronie obiektu. Na otarcie łez gospodarz sprzedał mi 2 butelki kraftowego piwa. Tanie nie były, bo 15 zł od sztuki, ale lepsze to niż wieczór przy butelce wody. Miałem też opakowanie kabanosów, więc kolacja jak znalazł. Sam nocleg tutaj kosztował mnie 99 zł, pokój 80 i pościel 19, ale musiałem też zapłacić 15 zł opłaty parkingowej za motocykl. Za samochód osobowy było to 25 zł. Trochę słabo, że goście obiektu też muszą płacić za parking. Gorsze jednak było to, że dostałem łóżko z obleśną plamą na materacu. Serio? Wiem, że to nie jest jakiś wykwintny nocleg, ale są chyba jakieś granice przyzwoitości. Chociaż mogli przed moim przyjazdem rozłożyć to prześcieradło, żeby przynajmniej nie było tego widać. I dać takie, które zasłoni cały materac, a nie takie wielkości ręcznika. No cóż, zapłaciłem za nocleg dla jednej osoby, to i prześcieradło dostałem na pół dwuosobowego łóżka. Do reszty nie miałem zastrzeżeń. Ja też nie jestem z tych, co od razu będą pisali negatywne komentarze pod wizytówką Google, więc chociaż w filmie sobie ponarzekam. Mimo wszystko muszę oddać, że widoki stąd faktycznie piękne, ale to już więcej pokażę wam w drugiej części materiału, w której również. Ciąg dalszy mojej podróży śladami Rize, gdzie z samego rana odwiedzam Sztolnie Walimskie, czyli kompleks Rzeczka, a później ruszam w stronę Wałbrzycha, by zwiedzić Zamek Książ. Zarówno podziemia, które w ramach ściśle tajnego projektu Niemcy wydrążyli pod tą rezydencją, oraz część mieszkalną. Opowiem również o historii tego zamku, a także o tym, jak naziści zniszczyli jego zabytkowe wnętrza. Zrobię też standardowe podsumowanie kosztów całego tego dwudniowego wyjazdu. Także wypatrujcie części drugiej, no chyba że oglądacie już po czasie, to miniatura do niej wyświetla się właśnie na ekranie. A jeśli film wam się podobał, to zostawcie proszę łapkę i komentarz. To sprawi, że algorytm YouTube'a będzie go lepiej promował, a myślę, że to ważne przy tego typu materiałach z ponurą historią II wojny światowej w tle, by o niej po prostu pamiętać. No i upewnijcie się również, że subskrybujecie mój kanał, żeby niczego nie przegapić. A tymczasem do następnego. Na razie!